Hits Info. Assalamualaikum, hai, salam jumpa. Saya Aldinanda untuk sahabat semua di Hits Info. Hits Info. Tanpa aba-aba, petunjuk atau teaser, Coldplay tiba-tiba merilis video untuk Birds pada tanggal 2 Januari lalu. Jadi, bisa dipastikan ini adalah single berikutnya untuk album A Head Full of Dreams setelah Adventure of a Lifetime. Bagi yang menginginkan Coldplay dalam mode klasiknya, maka lagu bertempo cepat ini bisa menjadi pemuas rindu. Tidak ada sentuhan elektronis, murni komposisi band yang organis. Standing in the corner, studying the light.